Ripengrang rimchaksoa ia blog video-ona, indakemina ripengrang da·alde anga Mongrahi dobako na·simangna mesokatna am·enga. Indakeming ian 11 May 2024 tariko fishing competition ong·atna sienggipa. Prize-rang aro entry fees-rangde ian prize-de first prize lak 7, second prize 3,50,000, third prize lak 2, fourth prize lak 1, fifth prize 50,000, sixth prize 30,000, entry fees-de 3,000. Consolation A, B, C dake donaha. Consolation A-na 30,000 dake sak 10-na. Consolation B 15,000 dake sak 10-na. Aro consolation C 10,000, 10,000 dake sak 50-na. Prize-rangde namen namnamjok. Indake ripengrang ian video-de na·tok watna skang ka·gipa. Indake na·simang iano ramarang aro biaprangko bagita re·bana nanga, uarangko ma·sijaengnaba donga. Unigimin anga na·simangna aganetenga ian Hudakona field jakasi gita napna nanggen, na·simang Bajengdoba gita re·baode. Indiba na·simang bike-an gita re·ba ong·ode, bike-anoni re·ba ong·ode na·simang Jakra gita napangna nanggen ne. Indake iano poster dal·ako tape dona donga. Indakemina na·simang Hudakonaoni iachi kilometer 1 donga ne ripengrang. Hudakonaoni kilometer 1 donga. Indake da·o na·simang pokrirangko niangaibo, anga na·simangna chu·gimik pokrirangko mesokatenga. Ian side ge·sani ne, ia chibakni angni napagipa side-ni ia ua china dakanga ia. Da·o anga mesokona na·simangna. Indakemina ua china baita man·cha ia, ro·a iako mesokangna, apalade bang·e apalja. Iade ro·asa ro·ska amo, ua china donga, ua niketenga na·simang. Ia china donga, indakemina anga mesokangna na·simangna. Ian 11 May-o ne ripengrang, 11 May-o. Ia inoba na·tok donga ripengrang ia. Ia na·tok donga inoba. Ian ripengrang Mongrahi doba. Na·simangoni bang·batan Mongrahi dobako mesoketbo, mesoketbo inanigimin anga da·alde re·basrangjok an·tangan ia Mongrahi dobaona. Indakemina na·simangna ia na·simangni aganeta gita, na·simangni mesoketna agananigimin anga re·baemina mesokatenga ne ripengrang Mongrahi dobakoba. Ian lak 7, second prize-de lak 3.5. Ia nibo ripengrang biapde nama. Na·simangni namnika pe·aibo jeoba. Iarangde salduna on·tisa maiba a·dram chura airangde salduna man·dikkalgen. Indiba jagade namachim, indiba saldunasa man·gen, man·dikkalgen. Da·o na·tok man·jokode. Ian, ua chini. Ian niaibo. Ian Hudakona gita re·baode direct man·aia. Ia. Biapde ro·a namen, a·bade apalja. Ga·supila dakairangde nibo ripengrang. Ia. Ia chini dakanga, iarangde biap apalkala on·tisa. Deming ua china niangna. Noksikkona niangna. Baita man·cha ro·a nina. Ro·bebeama, mai dakama. Ua chibaknide chu·gimikko niketja. Ebe ia chibakni ichini re·bajokode chu·gimikko niketnaba donga. Aro iachi dongkuengama? Ua chinan. Aro kuengan dera. Niangna. Ia nibo ripengrang. Ia milsirang pe·enga ia. Pe·e ra·na on·aia, da·on dipete. Na·tok watkujanigimin. Ia. Ia milsi pe·tokenga ichi. Ua chini re·bajok. Ia chini. Indakemina da·o ia. Man·a man·jengere, na·tok? Man·jengama? Mai na·tokrang cha·enga? Na·tok bi·sa? Dal·a cha·ja? Aro ichi dongkuengama? Oh. Ia. Milsi pe·enga. Ia chi, aro chi. Ia. Ua chiba pe·enga. Da·o na·tok watjokode man·joaha pe·na. Ua chi noksikniko niangna, noksik mane ia chi dike dike dakbajoknamo. Ia, uanon bon·aigenok. Ua. Ian last ong·aigenok. Chini mande bang·a, bilsi be·giparang. Ia. Bilsi be·genma? Mai na·toko man·a? Puti. Man·a man·kuja, mama? Mangsa man·kuja. Man·kujaengana. Ia chi uan last ong·aigenok ne ripengrang. Ua, da·o niketenga. Uan last ong·aigenok. Bakroa, indiba ia chi apalade komiska romo. Gonade namaigen. Ia chiba, ia chiba. Kosakchi apchonaha. Iarangde namkuengamo, iarangde nama. Iarangde jaga nama. Iarango baitarang dongenga da·ora? O, mandesa bata iarangode? O, iarangode mandesa. Mandesa batengana iarangode. Ian ripengrang Mongrai doba. Da·o na·simangna mesoketjok. Dake da·alni video-kode inon dontongatenga. Dake nisoenggipa sakantikon mitelbea. Mitela.